Good morning. Ngasi se khoi gi le apu nimit ko le apu nimit ki card ki message yeng minor se le apu nimit aha mada number se 69 lai le aduga kala dana angang bu gumba kai gumba da minus sin bi be ko aduga amana chak thoma sum hapa ya ba se khoi gi red color gi cha ba ya ba pot red color cha ba ya khamen sin bani khang ne kai ni khane machet na ba katang hadi machet masung de kitang ta ba ko hadi simutang chaw pot gumba da na ka aga hai tar da happy be ko cheng su ba da red color gi pot hana na traga beetroot gumba kai gumba da happy be ko adu da man lai re ado Tuesday ko Tuesday is cleansing toba khotpa ma phai ko adagi amana plus Tuesday se yaraga di pesha sha pi thok taba mingon da chagon sen ga leapo ga se yaraga di mingon da pesha pi ba se khatang avoid to biyo ko hadi pesha yam chat le kho le na khalaga di adu dum lai re ko adu ga ha ba da khoi card ki message nga se card hom ka to tho ko card hom sidagi amma khala se ko nti ye khona khan ba do maina hadi card number 1 consider card number 2 consider natraga card number 3 consider ko card number 1 card number 2 then card number 3 ko ahamba ani shuba ahum suba ko sile je ko ahamba khan banga yena kai message la ase ani suba na kai message la ke na traga ahum suba na kai message la ke hapta pa yenga se ko ahamba khan banga sida la ise sila ise no ba no ba wa khan ano ba ideas kai gumba kai mayam ma lak pa yai ko aduna hadi thabak su tawhan be ko hadi already aina thabak ama business ama kai ma run tawraga lai ko le haraga di aina command to mi sing sida hadi nang smaina taw he shi taw ko lo han na chingma mai tawra ko aduni ko sila ise ko ano ba thoughts ideas ko mayam na lakani ko aduga amana angang ba gumba shelon hadum lai ko hadi lapo so wede ngasi je red color gumba shelo string gumba si bio crystal jana ko hadi daw ya na ba string gi crystals gumba kai gumba ko aduga ani shuba ko hadi ani shuba sina hadi posing se yamna balance or chakani ko wakhan shanti dai gani ngasi se yamna ko chawba ya de ko chawba ko pa control to bio remedies na mu kai haige ha ma chen kaino ma hisab nung saw iba matam da ko hadi green color gi pen gumba ne ibion ha ko sila se green color gi pen gumba ne de green aventuring gumba kai gumba dumaina sida so ko crystal su ko aduga sida ahum suba khan bangai yena se lai se kitang mi mang da chokpan has ne ko mai taroga na traga pot mang ba nungai ta ba khota ba mai taroga oina lai ko ngasi se hai tar ko kitang mi na disrespect ro ko ni khang de loss ni khang de mai tar adu na haidi kitang yekna ba na yam attack tar ka da ba numit oina oi ko haidi aingon da kalak pa kholak pa mi mayam se na adu du mal lai re adu ga mingon da thaza ba ya de ko mingon da thaza ba ya de yari ngai mi ngai se yam ka na thaza bi da ba adu ga Ganesh kumba khoiramon hai ko sida ko do sida amana koina crystal dena kram triple protection gumba crystal sibio triple protections gumba natraga cat eye gumba kai gumba ko cat eye se dumi khuding ma triple protection sim lai nei no ko namana hasi kan na health ki kai gi yengjan bai ko chan bai longna gi bada adu dena triple protection gumba kai gumba minus sibia ko sigi aina si card se dena daily gi oina thamme ko daily gi oina thamme haraga da topa nga sagi taro du dani hari remedies and ngasi gi kaino se lak ko oida bani no colors karam ba se lo ko lo ha ba sigi daily card gi oina lak ko me card ne adu dena ina si sina bane ko daily pa bai se jikan ado ado malai re timing se ki pung dipan makhai dagi ko baro ga min yang khai mari phang le re ko adagi amu pung ani ga mini kuni thoi dena ahum ga min yang khai phang le re adai pung taru ga min yang khai dena pung nipan ga mini kuni thoi phang le re adai mapan ga min yang khai mari dagi na pung ani ga minute kun mapan nungdang ahing gi ko sisena khoi gi ngasi gi na phaba timing ko se le khoi gi daily card message se ma'am thank you